Ko e efiafi fakafiefia eni ʻetau fehaʻaki mo e ako tutuku. Pea ko e efiafi natula pehē ni, ko ʻetau fiefia pē mo e feʻiloaki. Ko e kole atu ki he polokalama ʻa e koosi lio, te u hanga pē muʻa ʻo tuku atu ke fakalika e polokalama, pea ma tau fasi e taha pe ua, pea tau kamata leva. Fakamolemole atu fakahoko mai, ko e fua lotu ʻetau ngāue, ʻe fakahoko ʻe Faifekau Mele Mausia mei 1978. Pea ka hili ia ʻoku ʻoatu e fakaafe kia Mrs ʻAna Fotu Kavaefiafi, ke fakamolemole ʻo fakahoko e talitali ʻo e ako tutuku. Ko e ʻuluaki fakameʻite ʻe fakahoko ia he ako lolotonga, pea toki ʻoatu e faingamālie ʻo e ngaahi fonua ke fakafeʻiloaki fakafonua. Kātaki kapau ʻoku ʻi ai ha item ʻa e fonua, when it comes to your turn, kātaki ʻo fakafeʻiloaki mai, pea fakahoko ai pē mo homou faiva pe ko homou item. Ko ʻetau fakahokohoko ʻe kamata Nuʻusila, pea ʻAositelēlia, pea ʻAmelika. Kapau ʻoku ʻi ai ha fonua kehe ʻikai ke u lave ki ai, kātaki ʻo fakahoko mai kiate au ke tānaki ki heʻetau polokalama. Ko e meimei ko e polokalama pē ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu tuʻutuʻunia. Ko e koloa pē ʻetau fiefia. Ko e kole ki he DJ, kātaki ʻo tuku mai haʻatau foʻi fasi ʻe taha pe ua. Tau feinga ke kamata e meet and greet ʻa e kātoanga ʻa e Tonga High School. Tā! Mālō. Fakamālō atu. Kole atu ke kātaki kae maʻu e ngaahi nofoʻanga. Ka tau kamata e feohiʻanga. Fuofua polokalama fakaʻofisiale. Hono kātoangaʻi e 75 taʻu ʻo e Tonga High School. Ko e efiafi fakafiefia, ka ʻoku ou kole atu, ʻomai ha kiʻi faingamālie ke kamata. Ka toki hoko atu e fiefia, he funga e fiefia. Mou kātaki ka tau kole ʻa e fakaʻapaʻapa, mo ʻetau hiki ʻa e fakafetaʻi. He kau mai ʻa e ʻOtua mo kitautolu, tau aʻusia e 75 taʻu. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he ongo paionia, naʻe kau fakataha mo kitautolu. Kelepi Poulivaʻati, Lolohea Tulikifanga Tupouniua. Pea pehē ʻa e tuʻa ʻofa ki he fefine ko Lady Tuna Fielakepa. Fakatulou atu ʻEiki Palēmia. Kae ʻumaʻā fefine ko Tupouʻaho Meʻe mo e fānau ʻa houʻeiki. Kau ako tutuku ʻoku ou ʻofa atu, kole atu ke mahangofua ke kamata ʻetau kātoanga, kuo folau mai ʻa muli pea mo e ʻotu motu, pea tau kātoa mai. Kole atu ke kātaki ʻo nofoʻi hifo, kau fakaafeʻi e fefine faifekau Mele Mausia, ʻe toʻu ako ʻetau 1978. Ke ne tala e kātoanga ʻoku tau tefua ai, tala ki langi, kae tonu ʻetau tekehai. Kole ki he faifekau Mele Mausia, ke hoko atu ʻa e ouau lotu, pea mo e fakafetaʻi. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu pea mo Tupou Ono ko e taloni ʻo e onoʻi kuonga ʻo Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo Tonga. Tapu atu kia Nōpele Nuku, kae ʻumaʻā e kau ako tutuku. Ongo paionia, ʻoku mau salute, punou, pea fakaʻapaʻapa, 1947. Tapu ki he kau ako tutuku kotoa pē ʻo e 1947 ki he 2022. Fakamolemole pē MC, Ko u 1979 au. Naʻe fakaoko mai ke u haʻu ʻo fai e lau e himi he fakatūʻuta ki Palasi ʻa e fatongia, pea u toki haʻu pē ʻo laveʻi, ʻoku ou fai e lotu kamata e efiafi ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ko e fekau pē eni ia ʻoku tuku he ʻEiki hoku loto, kau ako tutuku, ko e taʻeʻiloa au ia, mo e ʻikai ha feituʻu ia ʻe taau ke fai ai ha lea. Ka ʻoku ou talangofua pē au ko hoku laumālie mo e meʻa ʻoku ʻomi he ʻEiki. Te u lau atu pē au e kiʻi potu folofola ko eni, ke tokoni ki he kātoanga siupeli, siliva, siupeli, koula, taiamoni, ʻa e ako māʻolunga ʻi Tonga. Pea ko hono lea pē ia, ko e siupeli ko e fakatauʻatāina. Pea kapau ʻoku taiamoni, pea mahino mai ʻoku fetapaki, he ko e lanu ia mo e nāunau ʻo hēvani. Ko e 75 ko e ngū, kuo aʻu ki ai ʻo fakafolofola. Pea kapau kuo tau aʻu ki he ngū, ʻEiki Palēmia, ʻo ʻova he 50 ki ʻolunga, pea ko hono tala ia mo hono lea, kuo taau pē ke tau fakakaukauʻi ʻa hēvani. Ko e feituʻu ia ʻa e lelei taha. Fakatulou atu, Taʻahine Lupepauʻu mo e kau ako tutuku. Te u lau atu e konga ʻo e lea ʻo e poto pea mei he folofola. Te u kole ki he himi ke ne tataki kitautolu. Pea ko e kātoanga ʻo e 75, 76, ko e kātoanga ia ʻo e ngū fakafolofola. Pea kapau ʻoku teʻeki ai ke ke ongoʻi ʻe koe kuo ke aʻu ki he 70 ke kei tui e teunga ʻe 20 ki he 19, pea ke fakakaukauʻi, kapau ʻe haʻu ʻa mate ia he pō ni, heʻikai pehē atu ia, ʻoku ou kei 20, kuo u 70. Hūfanga he fakatapu, ko e fonualoto pē ʻe tokoto ai e 70, ʻe tokoto ai e 19. Ko e 75 mo e 76, kuo taau ke fakamatuʻotuʻa. Kiʻi folofola pē ʻoku ou lau atu he pō ni, mei he tohi Palōvepi, vahe 23, ʻa e kiʻi ngaahi veesi siʻi ko eni. Tama, tuku mai ho loto, pea ke fakaʻofoʻofaʻia ʻi hoku ngaahi ʻalunga. He ko e luotō loloto ʻa e pauʻumutu, pea ko e fefine kehe, ko e luo pokosiʻi. Tala atu, ʻoku ne toi ʻo hangē ha kaihaʻa, pea ʻoku ne fakatokolahi ʻa e kau kākā ʻi he nofo. Ko hai ʻoku ʻoiauē? Ko hai ʻoku fakapō? Ko hai ʻoku faʻa kē? Ko hai ʻoku lāunga tuʻu? Ko hai ʻoku kafo tuʻungaʻapē? Ko hai ʻoku kula hono mata? Ko kinautolu ʻoku nofo fuoloa ʻo inu uaine, ʻa kinautolu ʻoku ʻalofano ke ʻaʻahi ʻa e uaine huʻi kehekehe. ʻOua te ke sio ki he uaine heʻene fakakulokula mai, heʻene hoʻata mei he ipu, ko siʻene momole hifo, ko hono ikuʻanga, ʻoku ne uʻu ʻo hangē ha ngata, pea ʻoku ne huhu ʻo hangē ha kelasa. Punake te tau hiva ai, ko e ono ʻo e himi, ʻoku ou kole ke tokoni mai ʻa e meʻalea ke ne tataki kitautolu. Ifi ke mou ifi ʻa e talupite. Ko e hiva ʻa e fakatauʻatāina. Ko e hiva ʻo e siupeli koula, siupeli taiamoni. Ifi ke mou ifi ʻa e meʻalea, ke ongo mālie ki he angahala. ʻI he ngaahi puleʻanga ʻo māmani kotoa. ongosia mai ʻa e tau ʻo e Siupeli. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hākailangitau hoʻo fakatauʻolunga e kātoanga ʻa Tonga ʻi he kamataʻanga ʻo e māhina hifohifonga ʻo e taʻu. ʻOku ke kei fakalākoifie ʻa homau hau, ʻa e Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Taʻahine Pilinisesi Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, ke fakalaumālie lelei ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, ʻEiki Lupepauʻu, Nōpelenuku, kae ʻumaʻā e kau ako tutuku, houʻeiki ʻo e fonua. Fakafetaʻi homau loto, fakataha mo e punake naʻa mau saame ai, ke kei fakalaumālie lelei he loto fale ʻo e Ki he Lelei Taha ʻa e kau paionia ʻoku nau kau fakataha mo kimautolu ʻi he efiafi ko eni, 1947. Ko e lea ia mo e uki kātoanga naʻe talaki ʻi he kolope, pea naʻe tuku toloi ʻi ha ngaahi fatongia mei he tama Palēmia kae ʻumaʻā e Kōsilio ʻa e Ako Tutuku. He naʻe vaetuʻua ʻa māmani hono ngaahi faingataʻa, naʻe ʻikai lava ʻe ha poto ia ke ne veteki, tālunga mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Ko hoʻo fakahoko ʻa e ʻamanaki ʻo e taʻu ko eni, ko e mau lea pē ia. Mālō Sihova, ko homau tauhi ʻa e ʻAfiona. Naʻe ʻikai ha mau laka ʻe feʻunga, ka naʻa ke fai ʻo hulu atu he meʻa naʻa mau ala lava. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa mau nofo feʻofaʻaki ʻa kakau. Ka ko e efiafi eni ʻo e fakafelongoaki mo e feʻiloaki fiefia. Pea ko e mau lea pē ia. ʻOku lelei lahi ʻa e ʻEiki. Pea ko e ʻEiki lelei ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Punake naʻa mau saame ai. ʻOku ne tala mai kuo ke fai homau fakatauʻatāina, ko e Siupeli ia. Ko ha moʻui kuo fakatauʻatāina he ʻAfiona. Ko e kātoanga ʻoku mau lōnuku ai ʻi he fale fakamanatu ʻo Kuini Sālote, talitauʻanga e fonua pea mo e puleʻanga. Ke fakamanatu e taʻu ʻe 75. Ko ha faʻahinga ngū ia ʻoku talanoaʻi he folofola ka aʻu ʻo 70. Pea ka ʻova ai kuo fononga atu ia he fakakaukau ʻa e muna ʻa e muna. ʻEiki, ko e kātoanga kuo kamata ni, ko e kātoanga ia ʻa e akoʻanga lelei taha ʻi Tonga. Lelei he meʻa kotoa, ko e sīpingaʻanga he taki ʻo e fonua. Ko e sīpingaʻanga he tauhi vahaʻangatae ki he ʻAfiona. He ʻofa ʻi homau hau kae ʻumaʻā e houʻeiki. He tauhi e ngaahi lao pea mo e tuʻutuʻuni. He mau hoko ko e fakahinohinoʻanga ʻo e hala fungani taha, ko koe ia Sīsū Kalaisi. Mau lotu ke hoko ʻa e kātoanga kuo fai he ʻapiako lelei taha ʻo e fonua ni ko ha sīpingaʻanga ia ki ha toe kātoanga ʻe muimui mai he ngaahi akoʻanga, ʻi he lea, ʻi he fakafōtunga, kae ʻumaʻā ʻi he ngaahi maʻalali kotoa pē. Ko e Siupeli ʻo e fakatauʻatāina. Ko e fakatauʻatāina kimautolu mei he haʻi ʻo e angahala. Ke moʻoni e lea mo e akonaki ʻa Paula ki he kakai Kalētia. Seuke, kuo ui kimoutolu ke mou tauʻatāina. ʻOua naʻa iku homou tauʻatāina ko e ava ia ki he kakano. Meʻa ʻi hoʻomou ʻofa, mou nofo fetamai ʻo e ʻEiki ʻaki. Tuku ā ke hoko ʻa e feʻiloaki fiefia 2023 hono fakamanatua. Ka ke kamesi ʻo ʻave kimautolu ki he 80 taʻu. Siupeli ena ʻoku tali mei muʻa pe te mau ʻi ai. Ngaohi ʻemau moʻui ke mau tauʻatāina. Ka hoko mai hoʻo pule pea ko ʻemau lea ia. Ko hēvani ʻa e lea ko ia ki homau ʻatamai. Pea mau moʻu fononga ai ʻo hangahanga fai. Tamai Māfimafi, maluʻi ʻemau kātoanga ke ʻoua naʻa pāʻehē ai ʻa e fili mo māmani. Pea ʻoua naʻa vaʻinga ai e tēvolo ke lumaʻaki. Kae kei hoko ko ha lanu fakaʻotua, he ko e lanu ia ʻo e ʻAfiona. ʻAʻau ā kimautolu ʻe ko eni mo e kahaʻu na, pea ke ʻafio lotoloto, ke fakamaʻunga atu kiate koe ʻa e tataki ʻo e kātoanga fiefia ʻoku mau ʻi ai ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Thank you, Reverend Mele Mausia, class of 1979. Honourable Sālote Lupe Pauʻu, Salamasina Pulea Vahinealiʻi ʻo e Hau Tuita Taione. Class of 1988, distinguished guests, ladies and gentlemen. Mālō e laumālie ʻa e feituʻu na, pea mālō e lelei ʻa e ako tutuku. Good evening. Please allow me to invite Mrs. Ana Fotu Kavaefiafi, class of 1954, to please convey the welcoming speech. Fakaafeʻi ʻa e Tokoni Palesiteni mo e mēmipa Kōsilio Ako Tutuku, Ana Fotu Kavaefiafi, Ako Tutuku taʻu 1954, ke fakahoko hano talitali ʻo e Fuifuilupe pea mo e Ako Tutuku. Mālō. Mālō ʻa e laumālie ʻa e taʻahine ko Lupe Pauʻu Taione. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻo fakafofongaʻi ʻa e Palesiteni ʻa e Kolisi Tutuku ʻa Tonga High School ʻi hano talitali loto māfana mo talitali lelei kimoutolu ki he kātoanga mahuʻinga ko ia, ka ko e Siupeli Taiamoni ʻa e Tonga High School, pe ko e ʻapiako ʻoku tau ʻofa ai. Taʻahine Lupe Pauʻu, ʻoku ʻoatu ʻa e talitali loto māfana moʻoni ki he meʻa mai ʻa e feituʻu na ke kaungā kau pea mo e toenga ʻo e Kolisi Tutuku ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga ʻi he kātoangaʻi ʻa e Siupeli ʻapiako ʻoku tau ʻofa ai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko ʻeku tuʻu hake ke fakafofongaʻi hake ʻa e Palesiteni Huʻakavameiliku. ʻOku māfana ʻa e loto ʻo e Palesiteni ʻi heʻene meʻa atu ʻoku fiefia ʻa e pō ni. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, pea hangē pē ko ia ʻoku tau maheni ki ai, ka kātoanga pē Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻoku ʻi ai pē kiʻi longolongoaʻa, ʻoku ʻi ai pē mo e fiefia. Pea ʻoku pehē pē hotau pō ʻi he pō ni. ʻOku tau fakahaaʻi pē ʻa ʻetau houngaʻia pea mo ʻetau fiefia heʻetau kiʻi talatalanoa. Ka ko e pō ni, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Palesiteni pea mo ʻene Kōsilio he talitali loto vela, vela moʻoni, māfana ki he taha kotoa pē ʻoku lava mai. ʻIkai ke ngata pē mei he ʻotu muli, ʻAmelika lahi ena. Heʻikai ke u fakamatala atu, naʻa faifai ka tō ha taha kae loto mamahi mai kiate au. Ka ʻoku mou meaʻi kotoa pē, ko e fuʻu kolo lahi, ko e fuʻu fonua lahi ko ia ʻa ʻAmelika. ʻOku lava mai ʻa Frisco, ʻoku lava mai ʻa Los Angeles, ʻoku lava mai mo e fanga kiʻi kolonia ʻoku iiki ange ki he fuʻu kātoanga ko eni. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia, ʻAmelika lahi, tau fiefia fakataha he pō ni. Hiki hotau leʻo ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e tauhi hao, hono fakahaofi mai kimoutolu ʻi he fonongaʻanga ʻo tau toe aʻu mai ki he pō ko eni. Pea pehē foki ki Hauaiʻi, telia naʻa pehē kuo fakangalo, ʻikai. Ko ʻene ʻAmelika pē ko Hauaiʻi. Pea ko ia ai, siʻi kau fakafofonga mei Hauaiʻi, mālō e lava mai. Ke tau kātoanga fiefia ʻi he pō ko eni, ʻi he fakamanatu ʻa e fuʻu taʻu lōloa kuo tau lava mai ai. ʻIkai ko e ngata pē ai ka ʻoku ou fiefia foki he ʻoku ʻi heni pea mo Honolulu. Mālō hoʻomou tuku taimi, mālō hoʻomou fakalaolao ʻa taimi, ka mou lava mai ke tau kātoangaʻi ʻa e siupeli taiamoni hotau ʻapiako. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻoku ʻi ai foki e kau folau naʻa nau lava mai mei ʻIulope, Pilitānia Lahi. Mālō, mālō hoʻomou meʻa mai ke tau kātoanga fakataha ʻo fakafiefia ʻi heʻetau aʻusia ha taʻu lahi pehē ni. Ko ʻeku kiʻi fakafofonga atu, ko kimautolu ia naʻe muʻa mai ia, pea kuo mau motuʻa. Ka ʻi heʻemau hanga atu ki he fiefia ʻa e toʻu ʻo e ʻapiako ʻo e Tonga High School, ʻoku ʻi ai pē e vela mo e māfana. Tatau tefito kia Lolohea, kae ʻumaʻā Kelepi, ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Lady Tuna. Ka ʻoku mau ongoʻi ʻa e fiefia ʻoku nau maʻu ke tau kau fakataha ʻi he pō ko eni. Fiefia foki e talitali lelei ʻa kinautolu mei ʻAositelēlia. ʻA e ngaahi chapters kotoa pē ʻi ʻAositelēlia. Heʻikai ke u fakalau atu, naʻa faifai ka tō ha taha pea loto mamahi mai kiate au. Ka ʻoku mou ʻosi meaʻi kotoa pē ʻa e liʻoa hoʻomou taimi mo hoʻomou feinga ke mou kātoa mai ke tau kātoangaʻi ʻa e pō ko eni. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi chapters kehekehe ia mei ʻAositelēlia, mei Queensland pē ʻo aʻu ki Tasmania. Mālō, mālō e lava mai pea ʻoku ʻi ai e talitali loto vela māfana moʻoni. Tauange pē ʻoku tau kakato kotoa pē ʻi he fiefia ko ia. Pea pehē foki ki he Kiwi Land, ʻoku ʻi heni pea mo honau ngaahi kau fakafofonga. Mālō muʻa ʻa e tuku taimi, mālō muʻa e fakalavalava e ngaahi fatongia kehe, ka mou lava mai ke tau kātoangaʻi ʻa e taʻu mahuʻinga ko eni. ʻIkai ke fakangalo foki ʻa Fisi, pea pehē foki Haʻamoa, pea pehē foki ki Vavaʻu Lahi, Haʻafulu Hao. ʻOku ʻi ai pē mo e niʻihi naʻe lava mai mei he ongo Niua. ʻI ai pē mo e niʻihi lava mai mei he Pako, ʻOtu Haʻapai. Pea pehē ki Tongatapu ni hono kotoa pē. Vahe Hahake, Vahe Hihifo, ʻOtu Motu Takatakai ʻo Tongatapu ni. Pea pehē pē foki ki loto Tongatapu, loto Nukuʻalofa, pehē ki he vahe loto. Mālō ʻa e fakalaolao ʻa natula ke kamata ʻetau kātoanga, ʻoku tau kamata lelei, pea mo e ʻofa mai ʻa natula kiate kitautolu he pō ni. Pehē foki ʻa e fakamālō atu. Neongo pē ko ʻeku tuʻu ʻo fai ʻa e lea talitali, ka ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou feinga mai ke tau kātoanga fiefia ʻi he pō ko eni. Pea ko ʻeku fakaʻamu pē ia mo e talamonū atu ki he taha kotoa pē who have come from far and near. Please, please, enjoy yourself and let us stand as Tonga High School together. Lift our hands and praise God for what He has done for us. Thank you very much. Kātaki ʻo toe pasipasi mai, ʻAna Fotu Kavaefiafi. Thank you. Kuo tau māfana. Pea ʻoku ou kole atu tau fai ʻa e fakaʻapaʻapa maʻa e Fuifuilupe ka ko ʻetau fakaafe fakalāngilangi. Hip hip! Tau fai ʻa e fakaʻapaʻapa maʻa e ako tutuku kotoa pē koeʻuhi ko e Siupeli Taiamoni. Hip hip! Tau fai ʻa e fakaʻapaʻapa maʻa e Palēmia mo e Kosilio he fokotuʻutuʻu polokalama fakaʻofoʻofa ke tau teke ai e laine ʻo e 75. Hip hip! Mālie. Ko e ʻuluaki fakameʻite, fakahoko atu he ako lolotonga. Holo pē hoʻo meʻa ʻEiki Sālote Lupe Pauʻu. Ko e ako lolotonga ʻe fai e fakameʻite ʻo e feituʻu na. Ko e mako, te nau fakahoko ki he taʻanga ko ia ko e Tonga High ena ʻi he fohe. ʻE hoko meʻa e tauʻolunga e fānau fefine, ki he taʻanga ko ia ko e Tā ko e Sola ki Selusalema. Kātaki ʻo pasipasi mai ako lolotonga, the current student of Tonga High School. gonna perform a mako, a song that was composed called Tonga Hai ena ʻi he Fohe. Ngofua pē fakapale kau fakatutuku. Kātaki toe pasipasi mai e fānau ako lolotonga, pea mo e fakameʻite ʻuluaki ʻo e efiafi ni. Fakamālō atu. Kātaki toe pasipasi fakaʻosi mai ʻa e fānau ako lolotonga. Mālō e siʻi kei maʻu honau ivi ke teuteu e kātoanga, pea toe fai e fakameʻite ʻo e taʻahine. Ko e item hono hoko ko e tauʻolunga e fānau fefine, tauʻolunga fakakulupu, fakahoko atu ki he taʻanga ko ia ko e Tā ko e Sola ki Selusalema, ʻUna Toea Malekini, ke ikuna e malaʻe ako ʻa e founder ʻo e ʻapiako Tonga High School. Kātaki pasipasiʻi mai ʻetau fānau fefine mei he Ako Lolotonga. Next number is a female group dance, Tauʻolunga. Again, it is performed by the current student of Tonga High School for the year 2023. Te nau tauʻolunga atu ki he fatu taʻanga, pea mo e ʻuna ki he Hau ʻo Tonga ʻo e kuonga hono fā, pea mo e ikuna he malaʻe ʻo e ako, ko e Tā ko e Sola ki Selusalema. Malimali. Mālie, mālie. Mālie. Vela, vela hai. Hala Tonga High. Ho, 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 ho. Kātaki ʻo toe pasipasi fakaʻosi mai ʻetau longaʻi fānau fefine ako lolotonga. A job well done, mālō lahi. ʻOatu e fakamālō ki siʻi ngaahi faʻē mo e nima meaʻa, hono ngaahi teunga tauʻolunga fakaʻofoʻofa, masani pea matamatalelei, feʻunga pea mo e kātoanga Siupeli Taiamoni. Mālō e ngāue. Holo pē hoʻo meʻa ʻEiki Sālote Lupepauʻu. Kole atu ʻa e faingamālie ko eni ke fakaʻosi atu ʻa e fakameʻite. ʻOku ʻi heni ʻa Mafi Taʻuluafi, pea mo e fānau ako ʻa e Form 7 ʻa e Tonga High School. Te nau fakahoko atu ʻa e ʻotu haka, pea ʻoku ʻi heni ʻa e taha ʻo e mokopuna ʻo e kau paionia, mokopuna ʻa Palōfesa Futa Helu, pea mo ʻEiki Nōpele ʻAfitu ko Tuiʻahai, te ne tataki atu e faiva fakameʻite ko eni. Ko Mafi Taʻuluafi, pea mo e fānau tangata ʻo e Form 7 ako māʻolunga ʻa Tonga. ʻE fakaʻaliʻali atu ai pea mo e talēniti ʻi he lali ʻe Tuiʻahai Tuiʻafitu, pea ʻe fakaʻosi ʻaki ʻEiki Lupepauʻu ʻa ʻenau mako ki he taʻanga ko ia hiva ʻe pitu taukae. Kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e fānau Form 7 ʻa e Tonga High School. Fai mata, te mou lava kiʻi fakalongolongo hifo ʻoku hanga ʻe fakatapu. Ka mou fanongo mai ki heʻetau Tonga motuʻa. We were taught to have our own opinion, but we had patience, please. ʻE Paini, ʻikai ke u ʻiloʻi pe ʻoku fēfē koā e mahino. Ko tautolu ʻene mahino. Can we please? Ko Mafi Taʻuluafi eni. Kātaki muʻa pasipasi mai ʻa e ʻotu haka ʻetau fānau Form 7. Ko e fakameʻite fakaʻosi, ko e mako. Ko e mako ki he hiva ʻe pito ʻe taukae. Mālō. Fakamolemole kau ako tutuku. Tau pasipasi fakaʻosi mai ʻa e ako lolotonga pea mo e ngaahi entertainments naʻe fakahoko. Mālō. Holo pē hoʻo meʻa ʻEiki Sālote Lupepauʻu. Kole atu ki he Te u fakaafeʻi ʻa e ongo paionia. Hangē ko ia ʻoku meʻa ʻe houʻeiki, pea lau ʻilo ki ai e ako tutuku. ʻOku ʻi ai ʻa e toko tolu he kau fuofua fānau ako ʻapiako ni. Pea ko e toko ua ʻi he toko tolu ko ia ʻoku nau ʻi heni. ʻOku ou fakaafeʻi atu ʻa Kelepi Poulivaʻati, Lolohea Tulikifanga Tupouniua, ke mo kātaki mai ke fakaʻilonga ʻa e houngaʻia ʻa e Sea Kōsilio pea mo e ako tutuku kotoa he ke ʻinasi ʻa e moʻui he tau kātoanga Siupeli Taiamoni. Kātaki ʻo pasipasi mai ʻetau ongo mēmipa paionia ʻo e Tonga High School. ʻOatu ʻa e kole fiematamuʻa ʻEiki Sālote Lupepauʻu Tuitataione ke fakakakato ange muʻa ʻa e meʻaʻofa mei he Sea Kōsilio pea mo e fakafofonga ako tutuku kotoa pē, houngaʻia heʻetau kau he kātoanga Siupeli Taiamoni. Ko e ʻuluaki ʻo e meʻaʻofa kuo foaki ko e fakamanatu mo e suvenia, ʻoku foaki ia kia Lady Tuna Fielakepa, kātaki ʻo pasipasi mai. Fakahoko mai ʻoku poaki mai ʻa Lady Fielakepa, pea u kole ki he puleako ke tauhi ʻa e meʻaʻofa fakalāngilangi kuo fai hono foaki. Ko e ua ʻo e meʻaʻofa fakalāngilangi mo e suvenia ki he paionia ko Lolohea Vavaʻu Tulikifanga Tupouniua. Kātaki ʻo pasipasi mai. Kātaki ʻo toe pasipasi fakaʻosi mai. Pea pehē foki ki he mēmipa paionia, ka ko e mēmipa ako tutuku tangata pē eni ʻe taha ʻo e toʻu ako 1947, Kelepi Poulivaʻati, kātaki ʻo pasipasi mai. Fakafetaʻi maʻu koloa taʻahine. Mālō ʻaupito. Kātaki ʻo pasipasi fakaʻosi mai, ko e ʻuhinga ko e fiefia heʻetau feohi fakataha pea mo e ongo paionia ko eni. Kau ako tutuku, ko e meet and greet foki eni. Pe ko hono faka-Tonga ko e efiafi eni ʻo e feʻohofaki. Ka kuo pau pē ke tau pehē, kuo māʻulalo nofo te tau toki hoko atu. Teuteu e ngaahi fonua, DJ, kiʻi hita sikuti ka tau tue. Seke, seke. Dance floor is open. Teuteu mai e ngaahi fonua, fakaʻaongaʻi ʻetau fasi. Kātaki ʻo fisi ʻo kamata. Mālō. Ko e Kalofiama, Kalofiama ena kuo malanga. ʻIo ko e tefua, ko e tefua ʻa Vakalautala. Ka ko hai au, ko hai au ke u fakamatala. ʻAi mai mo ola, kuo ola pea tuʻu moʻunga. ʻIlo ʻe ha punake, folau. Taʻu 1947, ʻena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu, ʻe ʻikai te ke ngalo, ko e ʻa e Tonga hai, faiʻanga ʻo e laukau. Hoʻo tōʻonga kuo malama loto ʻiate au. Kuo tau lave ai, lave ai hono momona. Ko e finanga, e finanga ki he fononga. Ko e kai ia ʻa e ki he lelei taha. ʻA e koula siueli, koula siueli haohaoa. Samone Teleʻanua, Teleʻanua mo Kava. Ko e Falefā, Falefā ʻo e Falemama. ʻA e Faʻimata, Faʻimata ʻo Tauʻatāina. ʻOku kei manongi, manongi pē ʻa e lauikuonga. Taʻu 1947, ʻena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu, ʻe ʻikai te ke ngalo, ko e ʻi heʻeku manatu, manatu. ʻA e Tonga hai, faiʻanga ʻo e laukau. Hoʻo tōʻonga kuo malama loto ʻiate au. Fakamālō atu. Fakamālō atu kau ako tutuku. Kātaki te tau hoko atu ki he fakafeʻiloaki fakafonua. Kole atu ke teuteu mai ngaahi fonua. ʻOku mahinoʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi chapter kehekehe ʻi he fonua. Ka ko e kole atu pē ko e taimi ʻo e fonua haʻu kātoa pē ngaahi chapter ki ʻolunga ni. Fakamolemole pē faifekau ʻa Nuʻusila, kole mai ʻe Fisi ke nau kamata muʻa. Kae toki foki mai ki Nuʻusila pea tau hoko atu. Fakamolemole fakahoko mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻalele naʻe tapo parking he hala Tāufaʻāhau, kamata hono toʻu. Kole atu kapau naʻa ke tapo parking, kātaki muʻa move e meʻalele, ka tau toki lava foki lelei he ʻosi ʻa e kātoanga. Fēfē nai eni? Any Kava House here? Ua ni ha moutolu he Kava House? Stand up, Kava House, all stand. Kava House. Is that all? Kava House. Is there a Kava House in there? Hey, let's see Songone House. Any Songone? Now come to Telea House. Any Telea? And finally, Nua House. DJ, hit it. Let's jump. Hey! Hoo, ha, hoo, ha, hoo. Ha! Kātaki ʻosi pē teuteu mai Fisi. Hey! Mālie, mālie. Hey! Hey! Mālie, mālie. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me all your love, all your love. Angel face, I love your smile, love your ways. I like your style. What can I do to get closer to you? Don't blink twice, I'll count to 10. Don't take advice, don't ask me when. Just come my way, simply kiss me and say, Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me all your love, all your love. With your head up in the sky, every day you're walking by. Why don't you ever start looking at me? Stop that game, don't waste your time. For all your dreams are matching mine. No use to play hide and seek for a week. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me all your love, all your love. Mālō. Fakamālō atu. Holo pē meʻa ʻa e taʻahine. Ko e kole ange ki he DJ ke taʻofi ʻetau fasi. Ko e faʻahinga hiva ia ko ē ke hands up, give me your heart. Ko e fuhu ia ʻa e hulahulau teʻeki ai kamata ʻetau kātoanga. Sek! Kole atu ke tau fakafeʻiloaki fakafonua, te u ʻoange kia Toketā Paula Vivili pea mo e ako tutuku mei Fisi. Ngaahi fonua, fakamolemole ka kuo ʻi ai haʻamou fasi, kātaki ʻo ʻave ki heʻetau DJ ka tau hoko atu. Te u ʻoange kia Toketā Paula Vivili, kātaki ʻo pasipasi mai kau ako tutuku pea mei Bula Land, Fiji. Taʻahine Lupe Pauʻu, Lord Nuku mo houʻeiki, Tangataʻeiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, mēmipa e Kapineti, fakatapu makehe ki he ongo paionia ʻoku tau kau fakataha he pō ni, kau kapiteni mo e tuʻukimuʻa e ako, pea mau kole ke mau fakamalumalu atu hē kae fakahoko atu e kiʻi fononga tuʻa ko eni. Bula vinaka, namaste, faiekisia. ʻOku ou kole atu heni ki he kau Fisi kotoa pē, ako lolotonga mo e ako tutuku, naʻa ʻi ai hoʻo kaumeʻa ʻi Fisi, ke mou kātaki mai ke tau kau he kiʻi faiva nounou ko ena Fisi. Hangē pē mau kiʻi hū ʻo fika ʻuluaki, ko e faiva ko ē he fale faiva ʻo Loni he taimi ko ē. ʻUluaki hū e kiʻi foʻi faiva nounou, kae toki hoko mai ngaahi faiva lalahi. Ka ʻoku ou laveʻi pē ko e malaʻe eni ʻi Kataʻane, kae tuku pē muʻa ke hao atu e kiʻi tau ʻo tule ko eni he fika ʻuluaki. Ko ʻemau ako tutuku ʻi Fisi, ʻoku takimuʻa ai ʻa Talaifina Lupeituʻu, ko e ako tutuku mei he 1967, pea pehē kia Irma Daphne Tupou, ko e kapiteni ia ʻo e ako he 1989. ʻI ai pē kiʻi toko niʻihi ngāue ka ko e tokolahi pē ko e fānau pē. Pea ko e taha eni e fānau ako, fakafofonga atu pē ha kiʻi tauʻolunga, kau pē he kātoanga. Mālō ʻaupito. Kātaki muʻa toe pasipasi mai ko Ongo Tutuku pea mei Fisi. Come on now, let's do better than that. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie tauʻolunga. Mālie. Fakamālō atu kia Toketā Paula Vivili, kae ʻumaʻā Sefina Lupeituʻu pea mo e kotoa e kau ongo tutuku ʻoku nau ʻi Fisi, mālō ʻaupito e kau mai ki heʻetau polokalama. Fakamālō atu ki he kau ongo tutuku pea mei Fisi. Ko e faingamālie ko eni ʻoku kole atu ki he kau ongo tutuku ko eni pea mei Nuʻusila, kātaki ʻa Lesieli Prescott, mahalo pē kuo ʻosi ʻoatu e fakahinohino pea mei he palesiteni ongo tutuku. Fakamālō atu. Holo pē hoʻo meʻa, Fuifuilupe pea mo e fakafalangilangi ʻo e kau tauʻatāina. ʻEiki Sālote Lupepau, ko e kau ongo tutuku eni pea mei he konitinēniti ʻo ʻAositelēlia. Pea te u kole kia Faifekau Toketā Jason Kioa, ke kātaki ʻo fakataukei atu e kau folau kuo nau kau mai ki he kātoanga mo kitautolu he efiafi ko eni. Kātaki toe pasipasi fakaʻosi mai ʻa ʻAositelēlia. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kātaki ke fakahoko atu ʻa e chapter ko ia mei he motu lahi taha, ka ko e konitinēniti siʻisiʻi taha. Ko ʻAositelēlia ni ko e kangaroo, pea kapau te tau fakakaukau ki ai, ko e chapter ʻi ʻAositelēlia, ko e chapter ʻe fā, ka ʻoku mau fotu mai ki Tonga ni, ʻEiki Lupepauʻu, ko e foʻi chapter pē taha. Pea ʻoku mau tui, ko e kātoa ʻa e fānau ko ia mei he Kangalū, ʻoku mau tuʻu he malumalu ʻo e fakaongoongo atu ki he tuʻutuʻuni ʻa e Kōsilio. ʻOku ʻi ai ʻemau foʻi faiva ʻe ua. Pea neongo ke u hanga ʻo toe introduce e kau palesiteni, mahalo te ke ʻi ai e taimi ki ai, ka ʻoku ou tui, mou meaʻi pē ʻa e meʻa ko ē ʻa Tonga High School. ʻOku ʻikai ke toe fakalaulau Kolisi Tutuku, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻi he kau Kolisi Tutuku ko ia ʻa e chapter Australia, ʻoku nau ako nautolu he ngaahi kolisi kehe. Ka naʻa ku lave kiate kinautolu ʻanenai. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ʻoua ʻe māfana ʻi he penu kehe. ʻAositelēlia, ʻoku taha pē penu. Ko e penu ʻa e Kangaroo. Mou kiʻi pasipasi mai, ko e ʻuluaki faiva, ko e kole ange kia Silia Funaki. Mahalo ʻuluaki faiva ʻa New South Wales, pea hoko mai ai ʻa e faiva ʻa Queensland. Silia Funaki, te ke lava kiʻi introduce eni. Poaki mai ʻa e Palesiteni ʻo New South Wales, ka ʻoku ʻi heni e Palesiteni ʻo Victoria, kae ʻumaʻā ʻa ACT pea mo Queensland. Ko Silia Funaki eni te ne hanga ʻo fakahā atu ai faʻu pea mo e taʻanga ko ia ʻo e māʻoluʻolu ʻa New South Wales ʻi he pō ni. Mālō Silia, ʻai nounou pē. Holo pē ʻo meʻa, Taʻahine Lupe Pauʻu. Kae ʻata ha kiʻi faiva mei he tuʻunga finemātuʻa mo e tuʻunga mātuʻa mei he New South Wales chapter. Mau haʻu pē as national, ka ko e faiva ko eni mau kau kātoa pē ki ai. Moʻoni ko e ʻi ai e konga ʻemau taʻanga ʻoku pehē, neongo ʻeku lata ʻi Senē Lahi, te u kei ʻofa mai pē ki Tonga High. Leveleva e malanga, kau tuʻa ʻofa atu. ʻAi, hā! Lea, lea! Lea mai! ʻAi, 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 ʻai! Kai mai, kai mai! ʻIo! ʻAi! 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 ʻIo! ʻIo, ʻai. ʻAi. Te u fakatapu mo e laʻā ʻo Tonga mai ʻo Tulangi, kei toputapu naʻa fana ka mo e mo makuʻa Tonga langi tuʻo te au ʻomi ha ngofua ʻe ongo ʻapaʻapa ʻe ʻoku meʻa ʻe kau fola heni siʻeku ʻofa siʻete tui kakala mei matuʻa ko Pela siʻete tui kakala mei taulanga ʻo Pela he te fakatapu mo e laʻā ʻe he moʻunga ʻo Tulangi ʻe ʻoku meʻa fana kalae mo makuʻa. Kātaki ʻo toe pasipasi mai konitinēniti ʻAositelēlia, pea mo e mālūlū fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻi ai e faiva ʻe taha ke toe hoko atu ka kuo ki he palesiteni ʻo e ngaahi vāhenga ʻo ʻAositelēlia. Tuku muʻa ke hao atu e fakamālō mei he ʻEiki Palēmia pea mo ʻene kōsilio, pea mei he puleako, pea mo e fānau ako lolotonga. ʻOatu muʻa e meʻaʻofa ko eni ke fai ʻaki ha talanoa. Kole atu ha fakafofonga pea mei he vāhenga ko eni ʻo Brisbane. Brisbane, Australia. Kātaki mai ha taha. Valeti, kātaki mai ha taha mei Brisbane. Kātaki ʻo pasipasi mai ʻa Brisbane. ʻOku ʻi ai e meʻaʻofa ki he vāhenga ʻo Sydney, Sydney, Australia. Kātaki ha taha pea mei Senē. Silia Funaki, ne tali e ʻofa, pea mo e fakamālō ʻa e kōsilio mo e lolotonga. ʻOku ʻi ai e fakamālō ki he vāhenga ʻo Melbourne, Melipoane. Kātaki mai ha fakafofonga mei he vāhenga ʻo Melbourne, Australia. Melipoane, fakamālō atu kia Visesio. Kātaki ʻo pasipasi mai ʻa Melipoane. And last but not the least, last but not the least, ko e meʻaʻofa ki he vāhenga ʻo Canberra. Canberra, Australia. ʻA e fakafofonga mei Kenipela. Kātaki ko e meʻaʻofa pea mo e souvenir mei he Kōsilio pea mo e Ako Lolotonga. Kātaki ʻo toe pasipasi mai ʻa Australia pea mo ʻenau faiva fakaʻosi ki he efiafi ni. Mālō ʻaupito. ʻI he taimi tatau kole atu ki he meʻalele C26396. Fakamolemole muʻa kae ʻuluakiʻi, ʻoku ne hanga ʻo poloka e niʻihi ʻo e ngaahi meʻalele lahi. C26396, tau hoko atu ki he faiva fakaʻosi ʻa ʻAositelēlia. Mālō. Ko e kole atu, ko e meʻalele ko eni C26396, ko e meʻalele lanu siliva. Fakamolemole ʻoku ne poloka e meʻalele ʻe tolu, ka ko e taha e ngaahi meʻalele ko e toulekeleka ʻoku fiemaʻu ke siʻi foki ʻo mālōlō, ko e fokoutua fakaesino. Kole atu tau ngāue fakataha, teke hai pē mo teke mai femahinoʻaki, C26396. Mālō. Lolotonga e talitali ki he faiva hono ua ʻa ʻAositelēlia, kole atu ki he puleako, Sipola Fihi. Sipola. Ko eni, ko eni, Sipola. Loto ʻAositelēlia ke foaki honau pale he efiafi ni ki he puleako mo e kau faiako ko honau fakamokomoko. Kātaki ʻo pasipasi mai. Mālō ʻAositelēlia, tā sīpinga lelei. ʻAve tautolu ʻAositelēlia ki he motu ko eni ko Fisi, ko e tau vunde, vunde pē he pō ni ke sai ʻaupito. Ladies and gentlemen, welcome to Tonga High School 75th Diamond Jubilee Anniversary. Introducing the Queensland chapter of 2023. Mālie, mālie. Vela, vela ʻAositelēlia. Seuke, seuke. Mālie, mālie. Ho, ho, ho. Seuke, seuke. Mālie, mālie. Lima ʻi lunga, lima ʻi lunga. ʻOi, ka fio lai, lima ʻi lunga. Yes, sir. Kātaki ʻo toe pasipasi fakaʻosi mai ʻa e konitinēniti mei ʻAositelēlia. Pea mo e ngaahi faiva ko eni ko e kole atu ʻAositelēlia. Fakahoko mai e puleako ko e ʻū muene tolu. Ko e fakafono ki he faiva, mou kātaki ʻo tauhi atu ai pē. Ko e ʻumu pē mei he puleako mo e ako lolotonga maʻa ʻAositelēlia. Kātaki ʻo tauhi atu ai pē. ʻA ena. Ko eni, ʻAositelēlia. ʻAositelēlia. Mālō e ngāue. Fakamālō atu ki he kau faifekau, kau palesiteni ʻo e ngaahi vāhenga ʻAositelēlia. Kātaki fakatokangaʻi ange ko e fono eni ʻoku tuku, ko e ʻumu ʻe tolu ʻa e fonua. Kole atu ki Nuʻusila, fakamolemole pē ʻa e kau taki ʻo Nuʻusila, ko e ʻumu eni ʻa Nuʻusila, ko e fakafono, pea mei he puleako mo e kau faiako ʻo e ako lolotonga. Kātaki mai Nuʻusila, tauhi atu homou ʻumu. Ko ʻAositelēlia. Kātaki ʻa Nuʻusila, lava mai muʻa ha taha tauhi atu e ʻumu ko eni, ko e fakafonu ʻa e puleako mo e kau faiako maʻa Aotearoa. Mālō ʻaupito. Before we invite our ex-students from the States, I've been advised that we have ex-students from the Philippines that are here with us. I would like to call upon Commander and Noel Ramos to please come up and represent the island of the Philippines. Kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e tautehina ko eni pea mei Filipaini, ko Commander pea mo Noel Ramos. Ko e tō ako ʻo e tau 1972. Linda Manuʻatu. Kātaki e tō ako Noel pea mo Commander, fakahoko mai. Come up, please. Honorable Lupe Pauʻu. We would like to invite our students from the Philippines. They are siblings, Commander Ramos, a class of 1972, and her brother Noel. Kātaki ʻo pasipasi mai. Fakamolemole ʻo fafangu atu ʻa Noel ʻo leva siʻono fakainu kavaʻi ke lava mai muʻa fai ʻetau polokalama. Kātaki ʻoku sio atu ha taha, vakai atu ha taha kia Noel. ʻOmai. 1977. ʻIo. Frank Koloi, kātaki ʻo ʻomai ʻa Noel ki heni, class of 77. Kole atu ki he class of 72 and 77, please come up and support your fellow classmates from the Philippines. Kātaki e 72 mo e 77 mou kātaki mai. Kātaki pasipasi mai Noel Ramos and his sister, Commander, class of 77 and class of 72. They would like to share a few words with us. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito for inviting us. Mālō. ʻOfa atu. Kātaki ʻo pasipasi mai. Commander and Noel, on behalf of the Ex-Student Council, the chairman and the committee, on behalf of the principal and the Kātaki ʻo pasipasi fakaʻosi mai e kāinga pea mei Filipaini. Thank you. Mālō. You're welcome. Kātaki pē kuo tau ngali māʻuloloa, kole atu ki ʻAmelika mou kātaki fakaʻosi mai ka tau hoko atu. Fakamolemole kau folau mei ʻAmelika, ha feituʻu pē ʻi ʻAmelika. Please come up. DJ, hit it. And hit it good. Sauke. Mālō. Holo pē meʻa e feituʻu na, ʻEiki Sālote Lupepauʻu. Ko e ako tutuku naʻa nau lava mai pē mei ʻAmelika Lahi. Pea ko e kole ki he Konisela, kole ki he Konisela Tonga, Sela mo e Ngaahi Ongoongo Tūkia, kātaki ʻo fakataukei atu pē kau folau, kimuʻa pea fakahoko e ngaahi meʻaʻofa ʻa e Kosilio pea mo e ako lolotonga. Mālō. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e efiafi fakakoloa ko eni, ʻEiki Sālote Lupepauʻu Tuita Taione. Fakatapu atu foki he Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku, mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Kapineti, Minisitā, kau nōpele, pehē foki haʻa tauhi fonua. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā pea mo e kiʻi finemotuʻa taʻeʻiloa ko eni, ko e ʻuhinga pē ko ʻeku talangofua ki he kau kolisi muʻa mei he ʻIkale, ke fai ʻa e taukei, fakafeʻiloaki atu ʻa e niʻihi ʻo e kolisi tutuku mei ʻAmelika Lahi. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ko e ʻuhinga pē ko ʻene kei taulama hao mai ʻetau ngaahi moʻui takitaha ʻo tau aʻusia mai ʻa e makamaile mahuʻinga ko eni. Fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he Palēmia, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, kae pehē foki he puleako, ko e ʻuhinga ko e talitali lelei kimautolu. ʻOku mau ongoʻi māfana ʻaupito, ko e ʻuhinga pē ko e talitali kuo fakahoko ʻo mau lave ai, neongo pē ko e foki mai pē ki ʻapi. Fakamolemole atu pē Taʻahine Lupepauʻu telia naʻa ku fai ha fakalōloa, ka ko e niʻihi ko eni kuo nau lava mai mei he ʻIkale. ʻOku nau fakafofongaʻi atu ʻa e kau kolisi tutuku ʻi ʻAmelika mei he vāhenga ʻe valu. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga ia e niʻihi ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi heni he efiafi ni ʻa e palesiteni ʻe fā mei he ngaahi vāhenga ʻe valu ko eni, ʻa ia ʻoku kau ki ai e San Francisco, Sacramento, pehē foki ki Hauaiʻi, pea mo Salt Lake City. Pea ʻoku ʻi heni foki mo e ngaahi fakafofonga mei he vāhenga ʻo Arizona, kae pehē foki ki Seattle, pea mo e East Coast foki. Pea ʻoku mau ʻi heni he pō ni, ʻoku mau fiefia lahi ke kau pē ʻi he taʻau ʻa hono fakaʻilongaʻi e makamaile mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku ou tui, tau fakaʻamu ke tau hoko atu ki he konga ko ē hono ua ko ē ʻo e polokalama. Pea heʻikai ke u toe fakalōloa. ʻOku ou kole fakamolemole atu telia naʻa ku ʻi ai ha kau maumau lao mei he kulupu ko eni, ka ko e ʻuhinga pē mahalo ʻoku mau kei jet lag. Pea ko e kiʻi fakameʻite kuo teuteu ʻi he kulupu ko eni he pō ni, mou meaʻi pē ko Melika ia, mau faʻa kehe pē mautolu, pea ʻoku mau fakakoloa ʻi he efiafi ni ko e ʻuhinga ko e mau kolisi muʻa ʻi he kulupu ko eni, ʻoku mau lava mai pea mo e kolisi muʻa ko Maka Tuʻakoi mei he taʻu 1955, pea te ne fakafofongaʻi atu kimautolu ʻi he efiafi ni ke fakahoko, hangē pē ʻoku mou meaʻi ʻa e thing ʻa ʻAmelika ko e entertainment. Pea ko ia ai ʻe fakahoko ʻe Maka he efiafi ni ʻa e hiva maʻa kimoutolu. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu fakaafeʻi atu mei he feituʻu ni. Kae ʻatā mo e motuʻa taʻeʻiloa ni ke fai ha kiʻi polokalama. Ko hoku hingoa hangē ko ia. Pea naʻa ku hū ki he Tonga High ʻi he 1955. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he faʻahinga ko ē kuo ʻosi mamaʻo atu. Naʻe toko 12 ʻemau kalasi. Pea ʻoku toe pē toko fā. Pea ʻoku ou kole atu kia, kapau ʻoku ʻi heni ʻa Lātū Tapueluelu, pea mo Sane Tufui Tupou, mo Meʻa ki ʻolunga, pea mo Litia Makakaufaki, Niumeitolu, pea mo au. Pea ko au ʻoku te u fai pē ha kiʻi hiva pea kapau ʻe anga fēfē hiva, mou ʻilo pē kuo motuʻa Scott, ko e 80 eni, ko e taʻu 80 eni. Ko ia pea te u fai atu ki he hiva taimi ni. As I step down from the train, and there to meet me is my mama and papa. Down the road I look, and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, there to meet me with the rain. It's good to touch the green, green grass of home. They all come to meet me. is still standing, though the paint is cracked and dry. There's the old oak tree that I used to play on. Down the lane I walked with my sweet Mary, her golden lips like cherries, good to touch the green, green grass of home. Fakamālō atu kia Maka Tuakoi, Toako e Tautaiva 55, kātaki ʻo pasipasiʻi mai siʻi Green Green Grass of Home. ʻOmai ʻe ʻAmelika mo e Heartbroken ke tau fēfeeʻi heʻetau teke hai. Fakamolemole pē ʻAmelika, ʻoku fakaʻamu ʻa e Sea Kōsilio, pehē ki he kōmiti ngāue pea mo e puleako, kae ʻumaʻā e kau fānau ako lolotonga. Fakahoko atu ʻa e fakamālō, fakafofonga atu e Tokoni Palesiteni. Ko e kava fakamālō, pea mo e souvenir ʻoku foaki ki he chapter Sacramento. Kātaki mai, Sacramento. Ko e Palesiteni ʻa Sacramento, Teita Fakalata, pea mo e tali e meʻaʻofa pea mei he Kōsilio. Ko e meʻaʻofa fakafofonga e kautaha ako tutuku pea mei Utah. Nautolu naʻe lava mai mei Salt Lake City pea mo e state ko eni ʻo Utah. Tupouniua Mataele. Ko e meʻaʻofa ki he kau folau pea mei he chapter ko ena Hawaiʻi. Chapter Hawaiʻi, kātaki mai. Hopate Taufa. Ko e fakamālō ki he kau folau pea mei Hawaiʻi. Mālō, ko e Palesiteni Hawaiʻi, Hopate Taufa. ʻOatu e fakamālō pea mo e souvenir ko eni ki he vāhenga Arizona. Vāhenga Arizona, kātaki mai. James Fasolo, pehē ki he faifekau Timote Piukala. ʻOku ʻi ai e fakamālō ki he vāhenga ʻo Seattle, Washington. Kau folau mei Seattle. Seattle, Washington. Sharon Momanu, kātaki. Ko e meʻaʻofa pea mo e fakahounga ki he vāhenga ʻo Los Angeles, LA. Kātaki pē Talai Faifekau, pehē ki hono hoa, Fineʻeiki Faifekau Tuitupou. Tali ʻa e ʻofa pea mei he fakamālō mei he Sea Kōsilio mo e kōmiti, pehē ki he ako lolotonga. Mālō, mālō Lineti. ʻOku ʻi ai pea mo e fakamālō ki he Palesiteni mo e kau folau pea mei he Hala Fakakava Koula, San Francisco. Kātaki mai. Ko e Palesiteni ʻa San Francisco, Maʻata Faivaʻilo Misinale. Fakahoko mai mei he Puleako ʻAmelika. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻumu heni ʻoku tauhi atu ke fai ʻaki haʻamou talanoa. Ko e lava lelei ʻa ʻAmelika, kātaki pē DJ. Ka ʻoku ʻOfa Sene ke mau kiʻi slide atu ai. Mālō. ʻAmelika ko mou ʻumu. Mālō ʻaupito ʻAmelika, kātaki ʻo tauhi atu e ʻumu pea mei he puleako mo e kau ako tutuku. Mālō ʻaupito, ko e fakaʻosi ʻetau fakafeʻiloaki, ko e kau folau pea mei ʻIulope. Ko koe naʻe lava mai mei ha fonua ʻIulope kātaki mai, ka ʻi he taimi tatau kole atu eni, ka ʻoku ʻi ai mo ha taha ʻi loto fale naʻe ʻi ai haʻane jumper cable, ki he meʻalele, ko e taha ngaahi meʻalele ʻoku ne poloka ʻetau hala fononga ʻoku mate, ka kātaki naʻa ʻoku ʻi ai ha cable hena ʻe lava kiʻi jump start ʻaki, ke lava hoko atu ʻa e fononga ko eni. Kātaki ko e kole atu, naʻa ʻoku ʻi ai ha cable jump start, ki he meʻalele ʻoku kiʻi fiemaʻu tokoni. Naʻa kau folau pea mei ʻIulope. Mālō. Mahalo ka naʻe ko ʻetau kau folau pē ia. Kole atu ʻetau kau folau pea mei Vavaʻu. Kau folau pea mei Vavaʻu. DJ, kātaki ʻo kiʻi tai mai fai se lola Halaevalu. Ko e kau folau kotoa pea mei Haʻa Fuluhao, mou kātaki mai ko homou taimi eni Vavaʻu Lahi. Ako tutuku kotoa pē naʻe lava mai pea mei he lola Halaevalu. Mālō. Toti? Oh yeah, oh yeah. Siʻi lolo, vaʻinga loto mokomoko, fai siʻo anga, ko e malimali katakata. Ko mālō, muʻa siʻo mou helana, mo e touʻanga, siʻono faingataʻa. Siʻi lolo, siʻi lolo, vaʻinga loto mokomoko, fai siʻo anga, fai siʻo anga, ko e malimali katakata. Ko mālō, muʻa siʻo mou helana, mo e touʻanga, siʻono faingataʻa. Mālō, kole atu ki he kau fakafofonga mei Vavaʻu, kātaki ko homou taimi eni. Mālō. Kole pē muʻa ke u hūfanga he fakatapu. ʻAsinga ko e Kolisi Tutuku ʻa Vavaʻu ʻoku mau fai fatongia holo mautolu fakasiokālafi everywhere. Pea ko e ʻohovale pē eni ʻoku mau fakataha mai ki heni. Pea ʻoku teʻeki ke ava e pōta ʻa Vavaʻu ke lava ke mau kakato mai ki heni. Sione Fonua ko fē toutai. Anyways, nothing else to say. Tau kiʻi pasipasi pē tau fiefia that we all come together over here as alumni. Ko e meʻa lelei tau fekitengaki. Lātū Palavi, ʻofa atu kia koe mo Lolohea. Kae kehe, heʻikai ke toe fakalōloa. Ko e toe pē ʻa e kiʻi Kolisi Tutuku ʻa Vavaʻu. Ko e talu pē ʻosi e koniseti ko ē he 2021. ʻIkai toe ha mau toe ivi, ko e mālō pē ʻa ʻomai ko eni. Ko ia pē, ko e toenga pē eni ʻoku kei pukepuke ko ē ʻa e Kolisi Tutuku ʻi Vavaʻu, toutai mo kimoutolu ʻoku faʻa ʻaʻahi ange ki Vavaʻu. Kae pehē ki he toketā mei Nuʻusila pea mo au, between Vavaʻu and the States, we are all here. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kātoa, pea tā mai ha foʻi fasi, pea mou maʻu fakapale, ke ʻi ai ha totongi he ʻotu motu angaʻofa ke toe fai ha foki ki Vavaʻu. Mālō! Vela, vela Vavaʻu! Tamaiki ʻo loto Neiafu, Toliaki Muahao Salusalu. E siale tapa ʻo e ʻalo ʻi Talau, ʻo e hingano tafui he peau. Tamaiki ʻo loto Neiafu, Toliaki Muahao Salusalu. E siale tapa ʻo e ʻalo ʻi Talau, ʻo e hingano tafui he peau. ʻOku kahoa ka mau soko, tau leva ʻi he fanga fali ki Pako. Heʻikai holi pe toe toʻo, naʻa tunoa ʻa e ʻokoʻoko. Tofa Sifanga ʻi Puiha, ʻAukalo na laku ʻAlofia. Ke kuo malave loto ʻiate kita, pea ulanga ʻoku hāvesita kita. Siapo Kafoa ko e pae, ko ʻeku tatau eni kiate koe. ʻE Siuna, kae ʻikai toe ke, ko hoto kau au ʻi he palaʻe. Tofa Sifanga ʻi Puiha, ʻAukalo na laku ʻAlofia. Kuo malave loto ʻiate kita, taulanga ʻoku hāvesita kita. Tofa Sifanga ʻi Puiha, ʻAukalo na laku ʻAlofia. Ke kuo malave loto ʻiate kita, taulanga ʻoku hāvesita kita. Tau pasipasi mai ʻa Vavaʻu Lahi. Fakamālō atu kia Paʻutu Vavaʻu mo e kau tutuku pea mei he Lolo Halaevalu. Kātaki ʻa Haʻapai Veu. Kau ako tutuku pē mei he pako, kātaki ko homou taimi eni. Kole atu ke mou lava mai. Kole atu ke kātaki ʻo Seke. Haʻapai. Mālō. Mālō ʻaupito Haʻapai Veu, mou kātaki ʻo tali pē. Kole mai meia ʻAlakeita ke nau fakakakato e fatongia. Kātaki Haʻapai, ko e ʻumu ʻa Haʻapai ko eni kuo ʻosi maau. ʻAlakeita mo e kau ako tutuku. Lolotonga ʻetau tali ki Haʻapai, Peti. Peti. Lolotonga ʻetau talitali ki ʻAlakeita mo e ako tutuku mei Haʻapai, fakaʻamu pē ke fakahoko atu ʻa e kau ikuna, ʻoku nau tonu ʻa e kau ko eni ki he fun run ʻaneuhu, pea pehē ki he tau, nau tonu ʻa e kau ako tutuku naʻe kau ki he clean up campaign ʻaneuhu, kole kia ʻElisapeti ke fakahoko atu ʻa e kau prize winners ko ia. Mālō. Mālō, Viliami. Ko e winners ki he feʻauhi lele ʻaneuhu, fun run, fun walk ʻa e Tonga High School Wellness Team. Naʻe maʻu ia ʻe Solomone Fifita, class of 72. Ua, ʻa ia ko e pale ʻuluaki, ko e cash prize 200 paʻanga, sponsored by Aulola Fituhiva, Health is Wealth. ʻA ia ʻoku taki mai ʻa Teimumu mei Senē, kae ʻumaʻā Sasaia Pahulu. Ko e pale ua, cash prize 100, sponsored again by Aurora Fituhiva. Naʻe maʻu ia ʻe Toketā Siale ʻAkauʻola against class of 72. Ko e cash prize tola 100 pē mo ia, sponsored by Aurora. Fika tolu, sorry, these were the walkers, not runners. Fika tolu, naʻe maʻu ia ʻe Tuna Likiliki. So, ko hoʻomou ngaahi, ko e vouchers, Escape $50 vouchers. Ko ʻemou lava mai ʻo sio mai kiate au, pe ko Loleni Kauhenga, ke toki ʻoatu hoʻomou cash. We don't carry cash tonight, naʻa mole. So, ko e pale ʻuluaki ki he runners, maʻu ia ʻe ʻAhilelei Ezra, class of 99, $200 paʻanga, sponsored by Aurora Fituhiva. Pale ua, ko Ika Pate Moala, tolu, ʻa ia ko e tola ʻe 100, pea ko e pale tolu, ʻe Safe Vunipola, class of 2002, ko e $50 vouchers mei he Escape Cafe. Sai, naʻe ʻi ai mo e ngaahi pale, ʻEleni Leveni, can you, kātaki ʻEleni ʻo lava mai ke announce e pale ʻo e clean up. Naʻe lava mo e clean up. ʻIo. Okay. Nice. Okay. All right. Yeah. Yeah. For the clean up, there were three categories. Ko e ʻuluaki, ko e tokolahi taha ko e turn up ki he hiko veve. Ko e tokolahi ia mei he No Plastic campaign. Ko e vave taha ko hono hiko e veve, ko Saia Pahulu mo e tourism. Pea ko hono tolu, ko e early turn up, ko e kulupu ko ē ʻa Lorraine Paasi. Motu. Ko ia pē, mālō. So, kātaki ko e sio mai kia Lorraine pe ko au for your details for the cash prize. Pea ʻoatu e fakamālō ki he kau sponsor, Tonga Tourism, Aulola Fituhiva, kae ʻumaʻā foki ʻa e Fanafanaola mo e Makatukituki ʻa Faʻimata, kae ʻumaʻā foki everyone naʻa nau turn up this morning. We had a good turn up. Over 200 ex-students turn up at 5 a.m. this morning to walk, to run, and clean up the waterfront. So I hope this is not the last, this is just the beginning. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito Peti, mālō ʻaupito. Fakamolemole ʻoku lahi e ngaahi pale ke ui, ka ʻikai ke toe ui. Ka tau hoko atu kitautolu ʻetau fiefia. Holo pē ʻo meʻa ʻEiki. Ko ʻenau fuʻu lahi ʻapiako, kātaki ʻo pasipasi mai. Toʻu Ako Fanafanaola, they reach 50 this year, kātaki ʻo pasipasi mai. And for everyone else, happy 76th birthday. DJ, tuku mai fasi ka tau kiʻi salue. Feʻunga ʻetau talatalanoa. Pā! mai laku ʻo malanga. ʻIo ko e tefua, ko e tefua ʻa Vakalatala. Ka ko hai au, ko hai au ke u fakamatala. ʻA e maʻimoa ola, kuo ola pea tuʻu moʻunga. ʻIlo ʻe ha punake, ʻe ha punake mo Haʻamaau. ʻA e teki faiva, teki faiva ʻa e Paini Motu. Ko e tokaʻi Maʻananga, ʻi Maʻananga fakaloʻau. Talu mei muʻa, mei muʻa hono fakafolau. Taʻu 1947, ʻena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu, kei ʻikai te ke ngalo, ko e ʻi heʻeku manatu, manatu. ʻA e Tonga hai, faiʻanga ʻo e laukau. ʻO Tonga kuo malave loto ʻiate au. Kuo tau lave ai, lave ai hono momona. Ko e ʻefinanga, ʻefinanga ki he fononga. Ko e kai ia ʻa e ki he lelei taha. ʻA e koula siueli, koula siueli haohaoa. Samone Teleʻanua, Teleʻanua mo Kava. Ko e Falefā, Falefā ʻo e Fale Mama. ʻA e Faʻimata, Faʻimata ʻo Tauʻatāina. ʻOku kei manongi, manongi pē. Fakatalutalu. ʻE tulou mo e fuifui lupe ʻo loto tatau he tau hūfanga he lotu mo e talamalu. Tapu pea mo e ʻaupito kau ako tutuku. Kātaki muʻa kae hoko atu ʻetau polokalama. Kole atu ko ʻetau kiʻi polokalama siʻi pē eni pea tau hoko atu. ʻOku ʻi ai e ngaahi toʻu ako naʻa mai nau special request. Ka ko hono allow pē he taimi ke hoko atu. First, ʻe ʻoange ki he 1969. Ka mo e tītauhipulu hau e 1969. Ke fai atu e kiʻi fakafeʻiloaki. Ka hili ia, ʻoku ʻi ai pē mo e special request pea mei he Fanafana Ola, kātaki ʻo hoko mai e keke ko ē ka tau hoko atu, kātaki, mālō. Tapu atu Mafita ʻEluafi. ʻE tā kiate au ke u fakamaama atu he kiʻi fatongia ʻo e houa ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku totonu ke fakamahuʻingaʻi ʻe he ako māʻolunga ʻa Tonga e sipoti. ʻOku mahino pē ʻa e malaʻe ako ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau tokangaʻi mo e malaʻe sipoti. He ʻoku hoko pē sipoti he ngaahi ʻaho ni ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e ngaahi fāmili, tautautefito ki he ʻakapulu. Ko e pō ni ʻoku ʻi heni ʻa e ongo tangata vaʻinga he timi hau ʻa e sīnia he 1969. ʻA ia ko e taʻu ē naʻe fuofua maʻu ai ʻe he timi sīnia ʻa e Tonga High School ʻa e sila feʻauhi ʻakapulu. ʻOku ou laveʻi pē naʻe toe hoko mai mo e 1976 mo e 1982. Ka ʻoku ʻi heni e kapiteni ʻo e timi sīnia ko ē 1969, ko Latanoa Pikula. Ka mo e taha e kau vaʻinga, Sinilau Kolokiha-Kaufisi. Ka ko e timi ko ē 1976 ko Maliu Tākai. Ko e timi ko ē 1982 ko Mosese Ueleni, Faifekau Mosese Ueleni. Ka ʻoku ʻi heni pē pea mo Vaitā. ʻOku ou tui pē te nau toki lave atu ki he ongo taʻu ko ia. Ka koeʻuhi ko e mahuʻinga ko ē ʻo e fuofua timi naʻa nau maʻu ʻa e sila. Ka ʻoku ʻi heni ai ʻa e kapiteni ʻo e timi ko ia, 1969, ko Latanoa Pikula. Ka ʻoku ʻi heni ai pea mo e taha e ongo kapakau, Sinilau Kolokiha-Kaufisi. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku totonu ke tau fakamahuʻingaʻi he pō ni. Teʻeki ke ʻoange kia kinaua, kole atu ke mou pasipasi mai fakamolemole. Mālō ʻaupito. Ko e kapiteni eni ʻo e timi ko ia 1969, Latanoa Pikula. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae fai atu pē ha kiʻi fakamālō. Pea ko e toki recognize eni mautolu pe ko e acknowledge eni ʻemau timi, naʻe ʻosi pē taʻu ia ʻete faiva pea mau ō mai pē mautolu ʻo mātuku ai pē. Pea kuo mau toe toko valu pē taimi ni, ko e toenga kuo nau muʻomuʻa atu. Ka ko au pē mo Sinilau, mo e Sinilau Toumoʻua, mo ʻAisea Taumoepeau ʻi Tonga ni. Pea mo Supi, mo Manutahi, Alec Blake, mo tokotaha kuo ngalo ia au. Edward Ras, ē? Ko e meʻa pē ʻoku ou loto ke fakamamafaʻi heni, ʻoku totonu pē ke ʻilo he fānau ako, he taimi ni, ʻoku malava pē ke tau fakaʻatamai pea te lava pē ke tau maʻu pē mo e sipoti. ʻOku ʻikai ko e ngaahi kolisi pē ʻoku nau lava ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he faingamālie, kau ʻoange e taimi ko eni kia Sinilau. Mālō ʻaupito. Mālō. Naʻe tange ke kau faʻu polokalama, ke fai e lea kimuʻa, kimuʻa e fai ʻa e ouau. Kae kehe, ko mautolu eni. ʻIkai ke ngata pē ʻi he meʻa fakaʻatamai, ʻa ē ko eni ʻoku tau ʻilo ai. Ka ko e ʻū meʻa fekauʻaki mo e meʻa fakaesino ki he sipoti ke moʻui lelei ʻa e tangata. Ko eni, kau tangata ē. Ko e taha, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he fuofua sila ʻa e Tonga High School ʻi he 69, ka ʻoku te kau ai pē mo e sipoti. ʻAnefē ia e maʻu e Tonga High e sipoti. Fuofua maʻu e sipoti ʻi Tonga High, ko mautolu eni. Naʻa nau mau hanga ʻo fataki e ʻū ngaahi meʻa ke mahino, ʻoku ʻikai ko e ako pē, ka ʻoku kau ai pē mo e sino. Ka ʻoku fiemaʻu ke fakaafeʻi atu eni tokotaha, ko Visesio Pongi. Naʻa pehē, ko e 69 pē, naʻe maʻu ai ʻa e sila ʻo e ʻakapulu. Visesio Pongi. ʻI ai e tokotaha, Visesio Pongi, meʻa mai ki muʻa ni. Kena Visesio Pongi, Sane. Ko e ke fakamahinoʻi, ʻoku ʻikai ko e Visesio, meʻa mai kātaki. Visesio Pongi, palōfesa, nofo ʻi ʻAositelēlia. Ke mahino ki he kau tangata, mo e kau ako, ʻoku ʻikai ko e ako pē. Ka ʻoku pau ke te ngāue, fisikolo mo e ngaahi meʻa. Ko e kau tangata eni ʻo e ʻaho, fuofua maʻu ko e 69. Pea ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Visesio, Visesio, mālō ʻaupito. Ke fakahā ki he ʻetau kau ako tutuku ʻa kimoutolu, mo e kimautolu ʻi he 70. Visesio. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo fai hono aofaki. Ko e taha foki e taʻu ʻikai ke ʻilo lahi ia. Ko e taʻu ko ē ʻo e 1970. Pea ʻoku lekooti ia, he naʻe ʻikai ngata pē heʻene sila ko ē ʻi he senior, ka naʻe toe sila ia ʻi he open. Pea ko kimautolu ko ē naʻe kei taʻu iiki, naʻa mau maʻu ko ē sila 1970. Ko kinautolu ko ē he 69, naʻe kei ʻikai ke aʻu he taʻu iiki, naʻa nau toe sila pē nautolu ia he open. Ko e tokolahi e tōtau ʻi he anga e fononga, ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke mahino ki he kau kolisi tutuku, ko e ʻatamai pē, physical, ʻa ia naʻa mau tā mai ʻuluafi ʻo e ʻaho ko ē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Kātaki, ko e pasipasi mai 1969, 1970, mālō e lavameʻa. Kole pē kātaki ka kuo maau e polokalama e Fanafana Ola hoko mai. Ko e fakamanatu atu pē, fakamolemole. ʻOku ʻi ai e ngaahi hēkesi, pea mo e tatā souvenir, ʻoku fakatau he tafaʻaki ko ē, ʻi he kiʻi mahuʻinga mātuʻaki maʻamaʻa ʻaupito. And for tomorrow at the ball, there'll be complimentary drinks from 5 to 6 p.m., 1 hour free drinks, no corkage fees, and there'll be refreshments served tomorrow night at the ball. So ko e kiʻi update atu pē, ʻe ʻi ai e kiʻi fakaneifua, ʻe ʻi ai pea mo e free drinks he 5 ki he 6, pea ko e uaine ko ē ʻomai ki fale ni, heʻikai ke toe ʻi ai ha charge ki ai. Mālō ʻaupito. Kātaki ka maau e Fanafana Ola, mou hoko mai, ka ʻikai pea tau fai ʻaki ia. Holo pē hoʻo meʻa, ʻEiki Lupe Pauʻu. Fakahoko mai ko e toʻu ako eni ʻoku hokosia e taʻu 50 ʻo e toʻu ako ko eni, pea fai pē ʻenau fakalāngilangi ki he fakalāngilangi ʻo ʻetau kātoanga. ʻI he taimi tatau, ʻoku ʻi ai e niʻihi naʻe hokosia honau 50 taʻu he ʻaho ni, ʻa ia ko Pōsesi pea mo Māmaloa. Pea ka hili ia ʻoku ʻi ai ʻenau fakalāngilangi kia Sālote Lupe Pauʻu. Kātaki mai, ko e toʻu ako eni taʻu 1985, taʻu 1990. Fanafana meʻa lelei, fanafana ola. ʻOku hā? Mālō. Kole atu kia Pōsesi mo Maamaloa, hokosia taʻu 50 hoko mai. Ko e tēpile ko e vai foʻi maama. Matapā ko ia, ko e tēpile ai. All right. Hiva. DJ ka tau tuku mai fasi e fanafana ola, kimuʻa pea fakakakato ʻenau fatongia kia Sālote Lupepauʻu. Ko e ʻalu heni, vai tēpile heni. Had a day in your celebration, 'cause we all know in our minds that there ought to be a time that we can set aside to show just how much we love you, and I'm sure you would agree. What could fit more perfectly than to have a world party on the day you came to be? Happy birthday to ya. Happy birthday to ya. Happy birthday. Happy birthday to ya. Happy birthday, Tonga High School. Happy birthday. I just never understood. Fakamālō atu. Mālō ʻaupito. Happy birthday, fanafana ola. Mālō. Tonga High School. Ko e kole atu pē mei he kōsilio. Ko e tau laka ʻapongipongi. Tau tānaki mai muʻa fakamolemole he 9. 9 o'clock in the morning. Te tau all gather here at the school compound. Pea toki kamata e tau laka. Pea tau foki mai ʻo AGM and lunch. Pea ʻosi ia pea tau toki ball in the evening. Kole atu all are welcome. Ke mou kau mai mo e ngaahi hoa mo e fānau. After all, you and you and you are simply the best. We all travel here from far and near to celebrate. So let's bring good spirit, good vibe, and celebrate the Diamond Jubilee of our beloved school. DJ, and we are simply the best. Hey! Ha! Tonga High School is simply the best. My heart's on fire. Well, you come to me, come to me wild and wild. And you come to me and give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Mālō. DJ, kātaki toe tā pē fasi fakafonua. We simply the best. Seuke. I call you, I need you, my heart's on fire. Well, you come to me, come to me, wild and wild. And you come to me. Sala ki Taurana, Suini, Nonguivola. Au solia tinana nongu nonomo vei kemuni. Mola ki Karona, ka mo Maroroya, e vei ngauna. Salusalu ni Mbula ni Tiko Marau, vei kemuni. E Rambini tu, Navei, Matangali Rosi. Ia vei au, au nomo ni kemuni. Salusalu ni Mbula ni Tiko Marau, e vei ngauna. Au na Maroroya, au na Karona, e vei ngauna. Tiko Marau, e vei ngauna, vei kemuni. E Rambini tu, Navei, Matangali Rosi. Ia vei au, au nomo ni kemuni. Vei Navai, tu vei au, na Mbula Lewa. Niko Samai, Tinia ko Songai. Would you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? I'll always remember that magic moment when I held you close to me. As we moved together, I knew forever you're all I'll ever need. Could I have this dance for the rest of my life? Would you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? Could I have this dance for the rest of my life? Would you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? Mālō, thank you. Mālō ʻaupito. Thank you, Tonga High School. Every great things will come to an end. Fakamālō atu heʻetau fiefia he efiafi ni. Kole atu ke kātaki ka tau fakaʻosi, pea toki hoko atu ai pē fiefia. Kimuʻa ke kole kia Pēseti Maʻafu, pea mo Faifekau Lisiate Nuku, ke kātaki mai ke fakaʻosi ʻetau kātoanga. Ko e few reminders for tomorrow. Kātaki te tau tānaki he 9 ki ʻapiako Tonga High School, ke kamata ʻetau laka. Hoko atu mei ai ʻa e AGM fakataha fakataʻu, pea mo ʻetau ball he efiafi. Buy one, get one free. Kia kinautolu ko ē naʻe folau mai. So, ko ʻetau tikite, there's a few left, ka ko e tikite fakatau ʻe taha, maʻu mo e tikite ʻe taha. Kātaki ka tau kole kia Pēseti Maʻafu, kalasi ʻo e 1966, ke fai ha lea fakamālō. Kae kimuʻa ai, tau fai ha fakaʻapaʻapa ke tau lava fakalongolongo. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Thank you, Pēseti Maʻafu, class of 1966, with vote of thanks. Mālō. Tapu mo e taʻahine ko Honourable Lupe Pauʻu, pea pehē kia Tama Palēmia, fakatapu atu ki he kau kolisi muʻa, fakatapu makehe atu ki he kau pekia. Pehē ki he 1966 ʻo fai hifo ki lalo, fakatapu kia kimoutolu. ʻAtā kiate au ke u fai pē ha kiʻi fakamālō nounou pē. Ko e ʻiloa ʻoku mālōlō ʻa e nofo pea maʻu ʻapongipongi. ʻUluaki, Fiefia lahi he pō ni. Fiefia pē au ia heʻetau fakataha. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku haʻu ai ʻo lea. Sai ange moutolu ʻiate au. Ka mahalo pē ko e fakaʻofa ia mai hono haveki kimautolu ʻe he tsunami pea ʻomai ke u kiʻi lea. Ka ʻoku ou fakafetaʻi heni ki he ʻEiki. Faifai pea tau aʻu ki he meʻa naʻa tau fakaʻamu ki ai. Fakamālō heni ki he kau faiva mei muli. Neongo pe ʻoku fēfē ʻetau faiva, ka naʻa mou hela hono akoʻi. Siʻisiʻi e taimi, vā mamaʻo e nofo. Mou kei lava pē ʻo fai e faiva, ko hoʻomou fiefia he teuaki ʻetau kātoanga. Fakamālō atu ki he kau organizer, fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa. Pō fiefia eni. Sio ki he tokotaha kotoa pē ʻoku fiefia. Fiefia pē au he kakai ʻoku ou feʻiloaki mo ia he pō ni. ʻOku kei toe e peseti ʻe 80 ke u feʻiloaki mo ia. Kapau pē he peseti ʻe 20, 20 kimoutolu tau feohi. Fakamālō atu. Ki he kau Tonga High ʻoku ou faʻa fanongo pē ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te nau tō lalo ai. Pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke aʻu ki ai, ʻoku ke sai pē koe. ʻOku ou fakamoʻoni au ki ai. Ka ʻoku ou ʻoatu pē kiʻi manatu melie ko eni. Mou meaʻi pē ʻoku mau haʻu mautolu mei Hihifo. Pea ko e ʻaho kotoa pē ʻoku mau haʻu ai, ʻoku fua e hala pea māmālie, kapau ʻe haʻu he 8, mālō ka mau ka aʻu mai he 9. Mau tōmui maʻu pē, ka mālō ko e kau matāpule. Pea ʻo mai ko ia toki tā e ʻulu mo e kemo, ke ʻosi atu ʻa e efu. Pea mau toki ō mai leva, kuo pau pē ke u ngāue moʻua au he taimi kotoa he tōmui, he ʻaho ki he ʻaho. Te u ʻoatu pē mo e kiʻi manatu melie ko eni. ʻAho kotoa pē mau ō mai ki he ako, takitaha toʻo mai ʻene lunch. Ko e taimi ko ia, ko e lunch lelei taha, ko e konga mā pene 6 ʻoku tofi tolu, vali ʻaki e pata, pea fakapipiki, pea kofu ʻaki e nusipepa, pea faʻo he kato, ko e lunch lelei ia ʻo e taimi ko ia. ʻIkai ke faingamālie ke maʻu ha lunch pehē. Hanga ʻe heʻeku fineʻeiki ʻo teuteu maʻu pē foʻi hopa tunu ʻe ua. ʻAho kotoa pē ke u haʻu mo ia. Pea ko e aʻu ko ē ki he hoʻatā, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingataʻa ʻa e kai ia ʻo e hopa. Ko e faingataʻa ke ʻoua ʻe sio mai ha taha ki ai. Pea ko e meʻa naʻe fai, naʻe faʻo pē hoku kato, kai he tamaiki ʻenau lunch ʻo e konga mā, kau lue au ki malaʻe ʻakapulu, ʻo luelue holo ai. Pea ʻoku tau pē ki hē, tau ki hē, kuo ʻosi foʻi hopa taha. Pea u tau ki mui, pea u tau mai, kuo ʻosi ʻa e foʻi hopa ʻe ua. Lue mai leva. Naʻe lava pē ke u taʻekai au, ka ko e ʻuhinga ko e tala mai heʻeku fineʻeiki, fakapapauʻi ʻoku kai hoʻo hopa kae ʻoua ʻe maumauʻi e kouhela hono tunu hoʻo hopa he pongipongi. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku feinga ai ke u kai e hopa. Toki aʻu ki he taimi ni, tā ko ē ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau kai. Naʻa tau mā he taimi ko ē, naʻa tau fiemaʻu e mā mo e meʻa. Tā ko ē ʻoku tala mai he toketā, kai e hopa he ʻoku sai ange ia he mā. ʻE kau ako pea mo e kau kolisi tutuku. Mau nofo ʻi Tonga ni, mahalo ʻoku tokosiʻi ange ʻemau kau kolisi tutuku ʻi Tonga ni ʻia kimoutolu. Mau maheni pē, mau fengāueʻaki pē, ka ʻoku mau sio atu, ʻoku kehe atu hoʻomou fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi muli. Ka ko e ʻaho ni ʻoku tau fakataha heni. ʻOku fiefia ʻaupito. Fakafofongaʻi atu pē ʻa e fakamālō ʻi he fokotuʻutuʻu e pō ko eni, tau feohi ai, fakamālō atu ki he Tama Palēmia. Kei maʻu ivi mo e maʻu taimi ke takai holo. ʻIkai ke ngata pē ʻi heni. Takai ange ki heʻemau meʻa ʻakapulu. Toe ʻalu atu ki fē. Mālō ʻa e ʻofa ʻEiki. Pea lahi hoʻo tāpuaki ko e ʻuhinga hoʻo ʻofa e fonua mo hoʻo fai e ngāue kotoa pē. Pea felau ko e high school ko ē, ko e matengataʻa. Pea ke fai e meʻa kotoa pē, fiefia e kakai. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē. ʻOfa atu kiate kimoutolu pea ʻofa pē ke tāpuaki kitautolu. Toenga e ʻū ʻaho ko eni, ʻofa pē ke tāpuaki kitautolu ʻe he ʻEiki. Pea tau ki he lelei taha maʻu pē. ʻOfa atu, mālō. Fakamālō atu Pēseti. ʻOku ou tui ʻoku tau vāvālau, ʻoku tau vāvākē, ko ʻene ngali kātoanga ia. Fakafetaʻi tangataʻeiki faifekau ke tau fakaʻosi ʻetau kei melino. Tau toki hoko atu pē mei ai. Faifekau Lisiate Nuku, toʻu ako ʻetau 1978, ke fakatutuku ʻa e polokalama fakafeʻiloaki, tau kātoanga Siupeli Taiamoni. Mālō. Ke tau fakaʻosi. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona. Fakaikuna e fiefia ʻo e pō ko eni. Ka meʻa atu ʻa houʻeiki, mau fekalei atu ʻOtua ki homau ngaahi fokoutuaʻanga, tau kau pē mo e ʻAfiona. Kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, tau fai fakaʻapaʻapa maʻa Siupeli Taiamoni. Hepe hepe! Hepe hepe! Hepe hepe! We'll see you tomorrow at 9 in the morning. Go home, sleep tight, keep your hands to your side. ʻOfa atu, mou pouli ā. Listen to the story now. Left a good job in the city. Estina Sue, let's keep turning. Keep turning. Every night and day. And I never lost one minute of sleep. And I was worried about the way that things might have been. Big wheel keep on turning. Ooh, the proud Mary keep on burning. And we're rolling, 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 yeah. Rolling, rolling on the river. Rolling on the river. Cleaned a lot of plates in Memphis. And I pumped a lot of tang down in New Orleans. But I never saw the good side of the city until I hitched a ride on the riverboat queen. Know that big wheel keep on turning. Ooh, the proud Mary keep on burning. And we're rolling, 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 yeah. Rolling, rolling on the river.